Arkadaşlar merhabalar. Bugün 5M'de ses paketi nasıl kurulduğunu göstereceğim. Çok kolay. Şunun ikisini kopyalayın. İndirdiğiniz şeyde bu olur. İndirdiğiniz şeyde. Bunların ikisini kopyaladın ya, tamam mı? GTA şimdi sakın onu açın. Ne alaka bu, ne alaka? Şimdi GTA 5'i açtık, dosya konumunu. Şunları takip edin bu arada. X64 ay diyor. FX. Sonra bunu yapıştırın buraya. Hedefteki dosyaları değiştir yazar. Buna basın. Bu kadar da bitti. Eğer buna basarsan bitti yani. Başka bir şey yok arkadaşlar. Bay bay.